Shalom, mejuah-juah man banta kerina, anak-anak Tuhan, jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Kita mulai PJJ-nta i bas berngi enda, alu metode puji-pujian, bage pe i bas paksa enda kami melayani ras anak-anak kami, Rafael ras Pile, guna ras-ras kami nehken babai kita i bas puji-pujian enda. Buat anak-anak KKR juga, shalom semuanya. Oke, nanti kita penuh semangat bernyanyi memuji Tuhan. Sebelum kita mulai PJJ kita, mari kita bersatu hati, kita lipat tangan, ras lebe kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu. Paksa enda pe enggo banci kami pulung ras anak-anak kami, ras isi jabu kami, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Alu tetap kami rende ermeriah ukur muji Kam, erkiteken keleng atendu si gejapken kami. Iendesken kami dage Bapa, perpulungen jabu-jabu kami enda pemena seh pendungi, Kesah Si Badia si erdahin si ngajari kami. Terpuji termulia Kam, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kita angkat pujian kita. Kita bernyanyi dari KLP kita nomor 355. Kita katakan, "Tuhan Allah di tengah kita." Tuhan Allah di tengah kita, besar, besar. Dia senangkan dan girangkan dengan sukacita. Dia mengasihi dan bersuka karena kita. Tuhan Allah di tengah kita, besar, besar, besar. Besar, besar. Oke. Sekali lagi kita angkat pujian kita. Kami undang kita sama-sama bangkit berdiri dengan penuh semangat dan sukacita. Kita katakan, "Tuhan Allah ada di tengah kita." Tuhan Allah di tengah kita, besar, besar. Dia senangkan dan girangkan dengan sukacita. Dia mengasihi dan bersuka karena kita. Tuhan Allah di tengah kita, besar, besar, besar. Besar, besar. Kita akan bernyanyi satu lagu lagi, ini dengan gerakan. Boleh anak-anak sekolah minggu buat gerakannya juga, biar orang tua kita juga tahu. Oke, kita bernyanyi dari KLP kita nomor 353. Mari kita katakan, "Kudaki, daki, daki, daki gunung yang tinggi." Ayo, siap ya. Kudaki, daki, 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 daki gunung yang tinggi. Ku turun, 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 turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau berbentang. Yesus beserta. Ku terbang, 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 terbang luar angkasa. Ku terbang, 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 terbang luar angkasa. Ku selam, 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 selam dalam samudra. Ku dayung, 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 dayung perahu di sungai. Yesus, ku di kanan Kau ada, di kiri Kau ada, di atas dan di bawah Kau ada. Di suka, di suka Kau ada, di duka pun Kau ada, karena Engkau, Yesus. Oke, sekali lagi penuh dengan sukacita dan juga kita buat gerakannya. Kita katakan, "Ku daki, daki, daki gunung yang tinggi." Ku daki, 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 daki gunung yang tinggi. Ku turun, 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 turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku, ku terbang. Ku terbang, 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 terbang luar angkasa. Ku selam, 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 selam dalam samudra. Ku dayung, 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 dayung perahu di sungai. Yesus besertaku, di kanan Kau ada, di kiri Kau ada, di atas dan di bawah Kau ada. Di suka, di suka Kau ada, di duka pun Kau ada, karena Engkau, Yesus. Di suka Kau ada, di kanan Kau ada, di kiri Kau ada, di atas dan di bawah Kau ada. Di suka Kau ada, di duka pun Kau ada, karena Engkau, Yesusku. Terpuji termulia nama Tuhan. Mari beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Seh kita ku bas ndengkehken Kata Dibata. Mari dage siangkat lebe pujinta i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 462. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Sipindo Dibata si ngajari kita. I bas kita ndengkehken kataNa. I bas la beluh la gegehta Dibata si nampati kita. I bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, gejapkenlah Dibata kap si nampati kita. Dibata la pernah nadingken kita. Dibata la pernah ipediatna kita erdalin sisada. I bas ndalani kegeluhenta, tetap kita isampatina. Bahanlah tetap Kata Dibata jadi gegeh i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Bapa kami si ni Surga, Kam ngenca penampat kami, Kam megegeh kami. I bas paksa enda pe tole pegegehi kami alu kataNdu. Ajari kami guna banci ngangkaisa, dingen banci makekenca i bas kegeluhen kami. Erkuasa Kam, Bapa, arah kataNdu si jadi renungen kami wari enda. Mari dage senina turang si kukelengi, sekali nari siangkatken pujin enda. Sikataken, "Yesus Tuhanku, penalemenku." Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Kata Dibata si jadi ogen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5, bagenda Kata Dibata. Ende-enden pujin. Ende-enden pujin tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen petetapNdu tupung berngi. Janah ngkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Enda me si jadi ogenta, alu tema si seh man banta, rende meritaken keleng ate Dibata. Rende meritaken keleng ate Dibata, janah PJJ-nta enda pe mbabai kita guna bengket ku bas minggu Kantate. Janah PJJ enda pe mbabai kita uga arusna rende alu mehuli i gereja, i tengah-tengah rumah Dibata. Senina turang si kukelengi, rende. Ya, banci kataken maka rende e me cara manusia guna nuriken isi pusuhna, subuk i bas situasi meriah ntah pe susah. E maka arah ende-enden banci manusia ngungkapken perasaanna. Melalui nyanyian, manusia seseorang dapat mengungkapkan perasaan hatinya. Nyanyian atau pujian merupakan isi hati seorang orang percaya yang diungkapkan dalam bunyi-bunyian yang bernada dan berirama secara harmonis, antara lain dalam bentuk lagu dan nyanyian. Jadi, ungkapan perasaan orang percaya yang diungkapkan dalam lagu dan nyanyian. Jadi, nyanyian adalah, bisa kita katakan, ya, nyanyian juga merupakan suatu mata rantai liturgi. Nyanyian merupakan satu bagian penting dalam ibadah-ibadah yang dilakukan di tengah-tengah gereja kita. Jadi, betapa pentingnya nyanyian, betapa pentingnya bernyanyi untuk memuji Tuhan. Senina turang si kukelengi, saudara-saudariku yang terkasih, dari Mazmur 92 ini kita belajar bagaimana kita bernyanyi memuji Tuhan, bagaimana sikap kita bernyanyi memuji Tuhan. Dan apa yang membuat kita untuk selalu memuji Tuhan, bernyanyi dalam kehidupan kita? Saudaraku, kadang posisi Allah dari seharusnya tertinggi dan sentral di dalam kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan, bisa saja dengan mudah tersingkir oleh berbagai alasan. Ya, seharusna Dibata si sembah kita, Dibata si jadi si meganjangna, ya, bage pe si terutama i bas kegeluhenta, tapi banci saja tersingkir erkiteken buai alasen. Ya, mungkin alasen kegeluhen, ermacam-macam kesibuken, tanggung jawab, ermacam-macam perbeben, ermacam-macam kiniseran yang sering sekali membuat orang Kristen secara tidak sadar menggeser Allah dari pusat kehidupannya. Jadi kadang persoalan kehidupan kita, ya, kadang tanggung jawab kita, kebutuhan kita, ya, kita menggeser posisi Allah yang menjadi terutama dan sentral dalam kehidupan kita. Mazmur 92 ini merupakan mazmur puji-pujian ketika hari Sabat. Ya, hari Sabat merupakan hari untuk memuliakan Tuhan. Hari Sabat ini istilah hari Tuhan, hanya untuk Tuhan. Jadi, Mazmur 92 ini adalah mazmur puji-pujian pada waktu Sabat. Mazmur 92 mengingatkan kita sebagai orang-orang yang beriman tentang pentingnya memposisikan Allah sebagai sentral dan yang utama di dalam kehidupan kita. Jadi dari Mazmur 92 ini, dari pujian atau ende-enden pemazmur enda, mbabai kita kalak si erkiniteken uga kita memposisiken Dibata si jadi terutama ras sentral i bas kegeluhenta. Ada beberapa hal, ya, yang bisa kita lihat dari Mazmur 92. Ini merupakan pujian yang selalu dibawakan ketika hari Sabat. Biasanya dibawakan oleh pemimpin pujian, yaitu beberapa dari suku Lewi yang ambil bagian dalam pelayanan di rumah ibadat. Yang pertama, Mazmur 92 ini menggambarkan bagaimana umat Tuhan merespon baik berkat-berkat yang diberikan Tuhan dalam ciptaan maupun di dalam tantangan hidup yang kita hadapi dengan sikap yang benar. Jadi arah Mazmur 92 enda iajarken man banta sebagai anak-anak Tuhan, uga kita banci merespon keleng ate Dibata, arah tinepa, arah kai si ilakokenNa man banta, bahkan arah perbeben kegeluhenta sekali pe. Jadi, kenapa kita bernyanyi? Engkai maka kita rende? Engkai maka sisehken pujinta? Karena ende-enden atau pujian tidak hanya di Alkitab kita dalam Perjanjian Lama, dalam Perjanjian Baru, jemaat mula-mula juga sangat dekat dengan pujian. Ya, beberapa kali Paulus mengingatkan jemaat-jemaat, "Bernyanyilah, bermazmurlah." E ngatakenca maka ende-enden e, e me sada hal si ndeher ras kita. Engkai? Engkai maka kita rende muji Tuhan? Arah kita rende muji Tuhan, ngingetken man banta uga Dibata masu-masu kegeluhenta. Ya, pujian itu adalah respon kita terhadap berkat-berkat Allah yang sudah kita terima. Ya, Mazmur 92 e pe jelas ndai katakenna, "Uga riahna ukurku ngataken bujur man bandu, meritaken keleng atendu erpagi-pagi ras berngi. E katawari pe kuberitaken keleng atendu." Jadi nginget uga Dibata ngkelengi kita. Nginget uga Dibata erdahin arah tinepaNa, arah doni enda, bahkan i bas perbeben, Dibata tetap ncidahken keleng ateNa. Si peduaken, pujian ende-enden merupakan sikap meninggikan Tuhan pada orang yang beriman dalam kebiasaan mereka bersyukur kepada Tuhan. Jadi, adi sibandingken ku bas ayat 2, ya, i ja sidah i jenda katakenna bahwa Mazmur ntah pe pujian inilah sikap meninggikan Tuhan. Ya, ketika kita memuji, ketika kita bernyanyi, kita mau memposisikan Allah pada posisi yang sebenarnya. Orang yang mau memuji Tuhan, orang yang mau bernyanyi memuji Tuhan, dia melihat Allah itu adalah Allah yang berkuasa, Allah yang maha tinggi, yang berkuasa dan bertakhta di atas segala-galanya. Jadi ketika kita bernyanyi, kenapa kita bernyanyi? Karena kita melihat bahwa Allah adalah Allah yang patut dimuliakan. Jadi ini bedanya orang yang beriman dengan orang yang fasik. Orang fasik dalam ayat 7 dikatakan bahwa orang fasik, orang yang tidak percaya kepada Allah, tidak mengakui kebesaran dan keagungan Allah. Tapi sebagai orang percaya, kita percaya, kita mengakui kebesaran dan keagungan Allah. Bagaimana cara kita mengakui kebesaran dan keagungan Allah? Melalui nyanyian pujian kita. Jadi tidak ada alasan orang Kristen untuk mengatakan, "Aku tidak tahu bernyanyi. Aku tidak bisa bernyanyi." Karena nyanyian itulah ungkapan iman, ungkapan perasaan hati. Jadi bagaimana kita menyatakan kebesaran Tuhan, bagaimana kita menyatakan kasih Tuhan, bagaimana kita merasakan Allah itu bekerja dalam kehidupan kita, bisa kita ungkapkan di dalam nyanyian kita. Senina turang si kukelengi, kai kin fungsi nyanyian i bas ibadah? Uga kin posisi ende-enden i bas ibadah i gerejanta? Adi tema kecil bas PJJ-nta ndai ngatakenca rende alu mehuli i gereja. E maka penting sieteh arah renungenta enda pe mbabai kita. Ende-enden ntah pe musik dan nyanyian merupakan satu mata rantai liturgi. E la terpisahken. Ende-enden enggo sada rangkaian, mulai votum salam, seh ku bas amin si terakhir i bas kebaktinta, ntah i bas PJJ-nta mulai pujian penyembahan, e sada rantai si la terpisahken sada ras si debanna. Ya, jadi bagaimana seharusnya sikap kita dalam bernyanyi di gereja kita? Ya, ketika bernyanyi, iendekenlah ras-ras, labo terjeng ibegiken saja atau dinikmati saja. Ketika singer membawa kita dalam pujian dan penyembahan, bernyanyilah dari hati kita. Labo terjeng sibegiken saja, ntah pe sinikmati saja. Labo kita bali ras bagi sada menyaksikan pertunjukan, lang. Tapi kita ikut bernyanyi dan merasakan bagaimana Allah berkarya di dalam kehidupan kita. Seterusnya, musik dan nyanyian sebaiknya dinyanyikan dengan rasa dan menyentuh kedalaman spiritualitas seseorang. Jadi musik dan nyanyian gereja harus dinyanyikan dengan rasa, menyentuh ku bas pusuhta. Ende-enden e reh i bas pusuhta nari, la terjeng bas babahta ngenca. E maka endekenlah alu mehuli, rendelah alu sikap. Seterusna, musik dan nyanyian dapat memancarkan daya kuasa yang dapat menyegarkan, memperbaharui, mengubah sikap hidup seseorang. Ternyata musik dan nyanyian gerejawi itu mempunyai daya kuasa untuk memberikan semangat, menyegarkan, memperbaharui, mengubah sikap hidup seseorang. Bahkan setan pun takut dengan nyanyian gerejawi. Adi ndeher-ndeher pe kuasa kegelapen e, adi rende kita sipuji Tuhan, kuasa gelap e pe lo pang nderpa kita. Jadi bernyanyilah, karena nyanyian itu menjadi kekuatan, semangat bagi kita. Oleh sebab itu, siapapun kita, ya, baik sebagai jemaat, ya, bernyanyilah dengan benar. Ketika kita bernyanyi, kita mensyukuri atau menyatakan kepada dunia Allah kita, Allah yang berkuasa. Dan juga buat siapapun yang ambil bagian, ya, dalam ibadah kita yang berhubungan dengan musik dan nyanyian, baik pemain musik, singer, babailah perpulungen e labo terjeng ngendeken lagu, tapi babai perpulungen e nggejapken kuasa Dibata, maka perlu persiapen. Ya, la hanya persiapen pe perlu. Bahkan carana pe perlu, ya, bagaimana kita bisa bernyanyi dengan benar. Jadi tetaplah terpuji gelar Tuhan. Tetaplah bernyanyi di tengah-tengah kehidupan kita. Nyanyianlah ungkapan perasaan kita. Ketika kita bersedih, ketika kita punya pergumulan, ungkapkanlah itu dalam nyanyian kita. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu. Enggo iajarindu kami pe Bapa arah katandu sendah. Kam kap Dibata si erkuasa. Kam Dibata si meganjangna. Kam kap Dibata si jadi sentral i bas kegeluhen kami. Maun-maun perbeben kami, kiniseran kami, kebutuhen kami, tanggung jawab kami i bas doni enda, lanai Kam ibahan kami si utama. Tapi arah renungen kami wari enda, mbabai kami guna mposisiken Dibata si utama i bas kegeluhen kami. Alu kami nehken ende-enden pujin kami, arah nggejapken Kam si erkuasa i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa si ni Surga, ajari kami kerina anak-anakndu guna rende, nehken puji-pujin kami, alu dem kehamaten man bandu. Arah kami nehken puji-pujin, i kami je me ngungkapken perasaan kami, kebesarenndu, keleng atendu si enggo gejapken kami, bahkan perbeben kami pe banci peseh kami arah puji-pujin kami, Bapa. Arah ende-enden pujin, kami pe ipegegehi, turah semangat si mbaru. Tupung kami kote e pe jadi semangat kami, erkiteken ende-enden e si erkuasa guna mbereken gegeh semangat man kami. Ajari kami tetap ersembah man Kristus Yesus si enggo nelamatken kami, Kristus Yesus si tetap mperdiateken kegeluhen kami. Pasu-pasu katandu, Bapa, terpuji termulia Kam. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage si endesken pengataken bujurta, persembahenta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 372. Siendeken kari ayat 1, 2 ras 3. Pujilah Tuhan si Badia. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Ayat 3. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. E maka seh kita ku bas pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. O Kam Dibata, Bapa kami si erkuasa, enggo endesken kami persembahen kami, igejapken kami denga keleng ateNdu, perkuah ateNdu, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas pertoton syafaat enda pe, ateken kami ras-ras ertoto nandangi bangsa ras negara kami. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, Bapa. Kam si memulihken bangsa kami, bahkan doni enda pe. Kam si erkuasa Virus COVID-19 pe pedas terdungi, lanai maba kebiaren man kami. Bereken Kam pemeteh nandangi anak-anakNdu kami manusia. I bas usaha-usaha si lakoken guna ndarami vaksin virus enda pe. BerekenNdu hikmat kepintaren pe man kerina kami, guna banci berhikmat njagai kegeluhen kami, njagai diri kami. Gelah penyebaren virus enda pe banci ras-ras kami bekerja sama. La erbelangna, la erbuena. Anak-anakNdu si enggo terinfeksi virus enda pe, mbelin pengharapen kami, Bapa, ia madan, ia sehat, alu gegeh semangat imun yang kuat, banci mbereken kemalemen. Bapa si ni Surga, metedeh kal kami kegeluhen kami erdalan bagi biasana. Banci kami erdahin, banci kami ndahi kerja-kerja meriah, ceda ate. Ras-ras kami pulung ku rumah pertotonNdu, anak-anak kami sekolah kuliah i bas inganna masing-masing. Tek kami, Bapa, Kam si masu-masu. I bas paksa enda pe ertoto kami man bandu kerna gerejandu GBKP, GBKP Runggun Batu Aji secara khusus. Perpulungen-perpulungen Tuhan, Kam si masu-masu. Bereken gegeh, bereken kengasupen, bereken kesehaten. Pedauh kami bas mara bahaya, pedauh kami bas pinakit. Gegeh rehna bas Kam nari tetap si njagai kegeluhen kami. Amin gia lit perbeben megegeh kami, Bapa. Erkiteken igejapken kami Kam Dibata si meganjangna. Man bandu ngenca kami erpengharapen. Megegeh kami. Arah kami rusur megiken katandu. Arah kami nggit pe guna tetap rende muji Kam. Kai pe si gejapken kami, peseh kami arah ende-enden pujin. Perbeben kami, kegogohen ate kami, keriahen ukur kami, semangat kami. Arah ende-enden pujin e pe mbereken semangat man kami, mbereken gegeh man kami, mbereken imun yang kuat man kami pe. Ajarindu kami, Bapa, tetap ersembah man bandu. Arah ende-enden pujin. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan. I tengah-tengah gereja kami si muat bagin i bas pelayanan ibadah, i bas musik, nyanyian, pemusik kami, pemusik gereja, i bas sektor masing-masing pe. GBKP Runggun Batu Aji lit pemusik-pemusik gereja kami. Tim singer, pasu-pasundu kerina Bapa, banci mbereken diri guna ngelai Kam. Nggit kami terus erlajar, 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 erulina, gelah pelayanan ibadah kami dalam musik dan nyanyian banci tuhu-tuhu erdalin alu mehuli, mbabai kerina perpulungenndu ngerembakken diri ku Kam. Bujur Bapa si ni Surga, endam pertoton syafaat kami. Iendesken kami ku Kam, i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage ras-ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. PJJ-nta enggo dung. Kenca kita dung erbahan PJJ enda, mari kita erdiskusi i bas halaman 68. Tuhan si masu-masu, salam kasih persaudaraan.